Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, yam hmo no kuv rov qaab lug ntsib peb rua thaum kws nyob rua Nuv Yoj Thaib lossis lub sij hawm no nyob rua Nuv Yoj yog 1 teev 30 tawm yuav luag 2 teev hov ntawd. Nyob rua Minnesota Thaib tam sim no yog 12 teev tawm, nyob rua California tam sim no yog li kws 10 teev. Tsis yog li ntawd, nyob rua Nyab Laj teb ces tam sim no kwv lam li kws yog 12 teev ntau taav su. Kuv zoo sab kws tau rov qaab lug ntsib peb cov nam cov txiv hab cov phooj ywg suav dlawg. Mej tuaj pum ua ntu quas zug qhov kws thaum kuv sawv kev tuaj moog rua Washington DC, zag no yog Bộ Ngoại giao Mỹ lossis yog tseem fwv Meskas, puab caw kuv tuaj moog has sawv cev ntawm Moob Nyab Laj, has txug cov teeb meem kws raug tsim txom nyob rua Nyab Laj teb tau 28 lub xyoo, txij xyoo 1989 lug moog rua xyoo 2017, yog 28 lub xyoo kws Moob Nyab Laj tau raug teeb meem ua ntu quas zug hab tsiv thoob lub teb chaws Nyab Laj hab dhau moog rua ntau lub teb chaws kws tsis muaj teb chaws nyob. Tam sim no nam txiv pej xeem quaj ntsuag nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj. Tej suab saab lossis tej yaam kev tsim txom kws peb pum ua ntu quas zug tawm rua saum Facebook hab saum YouTube. Vim li no tej teeb meem no ua rua peb nyob tsis taus. Tseem fwv Meskas kuj saib tej no hab peb kuj xaa tej teeb meem no rua tseem fwv Meskas. Luag txhaj caw kuv tuaj, xyoo no yog thawj thawj xyoo kws kuv tau raug tuaj sawv cev Moob Nyab Laj lug moog has lug rua teb chaws Meskas, tseem fwv Meskas, ntsug rua kawm peb lub teb chaws xws li Canada, hab moog rua Faab Kis, hab moog rua Australia, hab cov Askiv teb, plaub lub teb chaws kws peb lub teb chaws nyob sab nrau, lug ntsug rua tseem fwv Meskas sab laj ntxug has tas tej yaam kev tsim txom kws lub teb chaws Nyab Laj ua li no no puas ncaj nceeg hab lossis tsis ncaj nceeg. Vim li ntawd zaum no kuv tuaj, teb chaws Meskas hab tseem fwv Meskas tau txav txim sab lug moog ntsug rua lub qaab ntuj cov teb chaws ywj pheej has tas yuav muab lub teb chaws Nyab Laj tshu tawm, tshu tawm huv kws lub txuj kev ncaj nceeg. Nyab Laj raug tshu tawm huv lub koom haum ntawd tau plaub tsib lub xyoo dhau lug nuav xwb. Raug rov qaab muab coj moog nas nyob txim rua lub txim kws tsim txom cov ntseeg nyob rua huv Nyab Laj teb. Dlaim ntawv kws mej pum kuv nqa hov ntawm no kuv tub muab thaij dlua nyob rua huv lawm. Dlaim no yog dlaim ntawv kws yuav raug tshu Nyab Laj lub teb chaws moog nyob rua huv phau ntawv PCP. Muaj ob dlaim kuv tso nyob rua saum Facebook mas mej yuav pum has ua lus Nyab Laj hab ua lus Askiv tub si. Dlaim ntawv nuav lub ntsab lug yog tseem fwv Nyab Laj tsis hloov txuj kev cai hab naj nub tsim txom caij tsuj tuab neeg moog rua yaam tsis muaj kev ncaj nceeg rua lub teb chaws Nyab Laj nam txiv pej xeem. Yog vim li ntawd txhaj yuav raug tshu tawm huv txuj kev ncaj nceeg, rov qaab moog muab nas nyob 10 lub xyoo txim ntxiv nyob rua huv lub koom haum kws PCP lossis huv phau ntawv dlub kws PCP, kws cov teb chaws tsis muaj kev ywj pheej rua tuab neeg ua neej hab tsis muaj kev ywj pheej rua kev teev hawm rov qaab moog nyob rua huv. Yog li ntawd kuv zoo sab kws mo no yog peb rooj sab laj xaus rua mo no yog ob nub kws peb kuj ntsib Quốc hội Mỹ hab Bộ Ngoại giao Mỹ hab lug moog rua koom haum saib kev ncaj nceeg Human Rights thoob qaab ntuj nyob rua huv teb chaws Amelikas. Mo no yog mo xaus lawm tab sis peg kis thaum kws kaj ntug nyob rua teb chaws Amelikas li kws 10 teev hab sis 10 moo sawv ntxuav ntawd kuv yuav rov qaab moog ntsib Bộ Ngoại giao Mỹ ua ntej kws kuv rov qaab moog rua xeev Minnesota. Vim muaj ib cov lug kws peb yuav has tsis tau rua rooj sab laj, luag yuav kom kuv rov qaab moog ntsib puab rua tag kis clarify lossis rov qaab moog qha lub ntsab lug tseeb ntawm Moob Nyab Laj saib yog vim li cas txhaj muaj cov teeb meem no ua ntu quas zug. Yog li ntawd tag kis kuv yuav rov qaab moog ntsib puab thaum 10 teev ua ntej kuv yaa rov qaab moog rua xeev Minnesota. Zoo sab kws kuv ua tsaug rua cov phooj ywg, mej suav dlawg cov kws tuaj has lug txhawb kuv zug rua saum nuav. Mo no yog ib mo kws kuv yuav lug has ib lug lug kws kuv tuaj ntsib rua mej rua saum Facebook, hab kuv lug moog pav txug me ntsis tej kws kuv tuaj zoo li cas rua li cas rua mej. Kuv xaav kuas mej tso sab, peb tam tuab neeg li nuav peb ua, peb yuav tsis yog cov tuab neeg qaug dlej qaug cawv lossis yog cov tuab neeg kws dlaag noj dlaag haus peb tuaj ua. Ntawm no yog peb sawv cev ntawm peb tsaav tuab neeg Moob, mas kuv xaav cov teeb meem kws peb muab no yuav tsum yog cov teeb meem kws tseeb hab muaj peev xwm has hab has tau ua tau, hab koj kaav has koj kaav sawv cev koj qhov teeb meem mas peb txhaj ua. Es kuas mej cov nyob tom qab mej tso sab, mej cov nyob rua teb chaws Nyab Laj mej tso sab, cov kws mej moog rua teb chaws Phab Mab moog Suav teb los rua teb hab ntau lub teb chaws lawm los kuas mej tso sab. Yaam kws kuv xaav kuas peb ua yog peb yuav lug moog koom sab koom ntsws tuav teg ua kev tsim khub ib txuj kev rua peb tsaav tuab neeg taug. Kuv tuaj has ib lu lug rua peb ncu ntsoov has tas yog peb tam no peb tuag taag es peb cov me tub me nyuam yog tsaj lawm no ces peb tsis has lawm tau, peb nyob li no lawm tau. Tab sis yog koj hab kuv peb tam 21 no peb tuag taag es peb cov me nyuam txhab txhab tam tsov tom qaab tseem tsi tau yog tsaj peem tsi tau ua tsaj es yeej tseem yog tuab neeg hab no ces nub no kuv xaav kom peb ua tuab zoo xaav, vim peb lub neej tsi yog xaus nub no. Peb lub neej tsi yog koj hab kuv chim es wb tseem yuav lug moog sib tawm tsaam es peb tseem yuav ua plaub ua ntug es tso peb tsaav tuab neeg tseg, tsi yog li ntawd kwv tij. Kev sib tawm tsaam koj hab kuv tsi hum, tab sis peb tsaav tuab neeg yog ib tsaav tuab neeg tsi yog tsaj. Yog tas peb yog xyoob yog ntoo es tshu pas nkaus tshu muv nkaus es tsi lug ntshaav, peb tsi has. Tab sis nub no peb yog tuab neeg tshaib plaab yuav tsum noj mov, pum ntshaav ntsug yuav tsum mob nqaj. Yog li ntawd nub no kuv xaav kom peb ib tsoom Moob nyob rau huv lub teb chaws Nyab Laj hab cov kws tuaj moog txawv teb chaws lawm, peb cộng đồng người Mông Việt Nam không phải là riêng trên đất nước Việt Nam. Chúng tôi đã ở trên thế giới hiện nay là có sáu nước. Tam sim no peb muaj rau lub teb chaws kws peb cov Moob Việt Nam tau moog nyob. Peb tsi yog riêng has tas peb yog Moob Nyab Laj peb nyob hauv Nyab Laj teb xwb, tab sis peb muaj rau lub teb chaws kws tam sim no peb Moob Nyab Laj tuaj moog nyob lawm. Mas kuv ib lu lug kuv xaav nqua hu rau saum Facebook no hab thov mej paab kuv xa cov xuv no tawm rua peb rau lub teb chaws kws peb cov Moob Nyab Laj tau moog nyob le kws 12 lub xyoo dlhau lug no. Kuv xaav kom peb moog nyob txug lub teb chaws twg nco ntsoov has tas peb yog Moob. Moob lu lug kws has tas Moob yuav tsum hlub Moob. Luag lwm haiv neeg luag tuaj hlub luag lwm haiv neeg, xws le nub no kuv tuaj cov Nyab Laj luag coj luag cov teeb meem tuaj has luag coob ua luaj. Thaum muab xaav le no yug tu sab rua yug tsaav tuab neeg kwv tij. Mas kuv xaav kom peb nco ntsoov tas peb tsaav Moob kws tawm huv lub teb chaws Nyab Laj tuaj moog nyob tau rau xyaa lub teb chaws no yog lug ntawm Vaajtswv Yawm Saub tug kws tsim ntuj tsim teb lub npe coj peb tuaj moog nyob txawv teb chaws. Peb yog ib tug yum sij los yog peb yog ib txuj kev lossis ib txuj xuv lossis ib txuj hlua cev rua tom qaab, mas kuv xaav kom peb moog nyob txug lub teb chaws twg, nco ntsoov koj tshuav koj ib cov tuab neeg saib ntsoov koj, es peb moog txug qhov twg peb tsum tau nug xuv koom sab koom ntsws. Tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, kuv yog ib tug tuab neeg kws kuv coj phem, hab kuv tau ua coob leej coob tug kwv tij neej tsaa yaav taag nrho luag mej tu sab, hab muaj coob leej coob tug kuj tsi nyam kuv. Tab sis nub no kuv rov qaab lug leeg lub txim rua cov kws kuv tau ua tsi yog lawm, thov mej zaam txim rua kuv. Tab sis kuv xaav kom nub no moog, kuv lug moog sawv cev ntawm Moob Nyab Laj tuaj sawv cev rua Bộ Ngoại giao Mỹ lug clarify lossis qha tej teeb meem rua tseem fwv Meskas. Kuv txaus sab rua mej txhua tug kws nyob tom qaab xws le cov nyob huv Nyab Laj teb, peb yog Moob Nyab Laj. Mej tsi txaus sab mej nyam tshev kuv los tau, mej nyam thuam kuv los tau, mej nyam qhuas kuv los tau, mej nyam foom kuv los tau, hab mej nyam tsaa kuv los tau. Kuv qheb rooj lug tog hab kuv yuav tsi chim rua mej cov lug. Yog tej yaam kws mej pum has tas kuv ua tau tsi yog los yeej meem sau ntawv tuaj tshev tuaj thuam kuv txaus sab. Cov hov ntawd yog ib cov lug mej txhawb kuv kom kuv paub ua qhov zoo moog rua yav tom ntej. Ho yog yaam twg kuv ua tau tsi zoo thov mej qha, thov mej qha hab txhawb kuv tuj zug. Yog li ntawd nub no kuv lug sau no, yog mo no kuv yuav lug pw lawm, tab sis tub lig ib tag mo dlua, tab sis kuv nyob nyuaj lug txug no ib plag, es kuv zoo sab kws kuv tuaj ntsib mej, es kuv yuav rov chaw su, es kuv ca sab tas thaum kuv moog txug tsev, es kuv muaj ib cov lug kws kuv tseem yuav has ntxiv rua mej, tab sis mo no qha rua mej paub tas peb rooj sab laj xaus rua mo no peb ke tshuav ib npuim lossis tshuav ib zag rua thaum sawv ntxuv, ces kuv yuav moog tsev lawm, es qha rua peb tsoom phooj ywg paub. Nco ntsoov has tas peb nyob txug lub teb chaws twg los peb yog Moob. Nyob le kuv tuaj ntsib rua Bộ Ngoại giao Mỹ luag has tas koj cộng đồng người Mông Việt Nam ua li caag lawm. Mej ib tsoom Moob nyob rua huv lub Nyab Laj teb mej ua li caag lawm. Ib lu lug kws kuv xaav kuas tam sim no peb xaav mas peb tsum muaj ib lub npe rua peb tsaav tuab neeg nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj. Thaum twg peb moog txug qhov twg peb has lub npe ntawd luag yuav tsum paub has tas peb yog leej twg. Qhov no cov kwv tij mej puas ntsug kuv xaav li ntawd? Yog mej ntshaw li ntawd hab peb yuav tsum lug moog nrhav ib lub npe rua peb cov kev ua dlej num. Es thaum luag yuav ntxub peb, luag pum qaab ntxub peb tas paab pawg kws muaj lub npe no, kom puab paub ntxub peb. Ho yog puab has xaav ntsug peb thaam los puab tas ua peb moog ntsug paab pawg kws muaj lub npe hu li no thaam. Los yog thaum kws peb paab pawg sawv cev ib tso ib tug tuab neeg sawv cev moog ntsib tej nom tej tswv nplaj teb no los peb pum qaab tas kuv tuaj ntawm paab pawg tuab neeg zoo li no lub npe li no tuaj. Yog li ntawd, qhov ntawm no yog qhov kws kuv muaj ib lu lug xaav rua peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Yog mej cov kws tau pum hab tau hnov lawm, yog mej has tas lu lug no tseem ceeb rua peb Moob Nyab Laj no los kuv xaav kuas mej ntsug kuv xaav txug qhov no, peb nrhav ib lub npe rua qhov hov ntawm no. Es kuas koj tsaug moog has rua tseem fwv Nyab Laj tas ua li koj puas paub paab tuab neeg no? Kuv paub. Paab tuab neeg yog, Paab tuab neeg no yog paab kws nrhav kev ncaj nceeg rua peb tsaav tuab neeg, lossis tiv thaiv peb tsaav tuab neeg kaj taab tom raug koom saam Nyab Laaj tsim txom. Peb tub raug tsim txom npaum nuav lub xyoo lawm, peb tseem raug tsim txom tsi tau txaus, lossis peb tub raug txaus lawm? Peb ib tsoom thawj coj xib hwb nim no peb cov ntseeg tsis quaj ntsuag ua tau tuam tsev tsis muaj cov ntseeg pe hawm Vaajtswv, peb tub txawj tu sab. Peb cov laj mej pej xeem laj teb raug txeeb taag tsis muaj laj teb ua noj moog ua dlaag ua zug rua Suav teb, raug ntes tsheej paab khi kaw rua pem Suav hab xa rov qaab lug txug Nyab Laaj koom saam tsuj le kws tsuj cov tsaj. Qhov no puas tu sab? Peb puas yog tuab neeg lawm? Yog has tas peb yog tuab neeg, kuv xaav kom peb muab qhov no coj lug moog xaav es tsim nyog peb tug ntshai txuj kev. Peb tsis yog tawm tsaam tseem fwv Nyab Laaj, peb tsis tau thuam has tas Nyab Laaj tsis zoo, Nyab Laaj nwg yeej zoo. Tab sis vim txuj cai tsis zoo peb ntshai txuj kev lug moog khu txuj cai kuam ncaj nceeg rua peb lub teb chaws. Peb yog pej xeem, peb yog kub teem Viaj Nam, peb yog xeem xaj Nyab Laaj, peb muaj cai muaj kev ncaj nceeg rua lub teb chaws. Lub teb chaws yog peb lub, nom tswv Nyab Laaj yog peb tug. Tsis tsim nyog peb muab ntsej qus muab qhov muag qe tej teeb meem na es lub teb chaws lwj lam, pej xeem txom nyem pluag taag, peb ca lub teb chaws puag li no tsis tau. Mas nub no peb yog pej xeem, peb muaj lub suab, suav dlawg yuav tsum tawm suab. Peb tsis tawm tsaam tseem fwv, tab sis peb tawm tsaam txuj cai, vim txuj cai siv tsis tau rua cov tuab neeg tam. Yog ntawd nub no kuv tuaj rua tim teb chaws Amelikas no tau 12 lub xyoo, hab kuv tuaj ntsib Bộ Ngoại giao Mỹ, xyoo no yog sawv cev ntawm peb Moob tawm suab txug peb Moob Nyab Laaj rua Bộ Ngoại giao Mỹ lossis tseem fwv Amelikas. Kuv tsis tau tshuav Nyab Laaj lub teb chaws tas Nyab Laaj tsis zoo, kuv tsis tau has tas tug Nyab Laaj tsis zoo, tab sis kuv has tas txuj cai tsis zoo, Nyab Laaj has li tsis ua. Nwg has nwg lawm ib yaam, nwg ua nwg lawm ib yaam. Qhov no yog qhov kws peb yog ib tug tuab neeg nyob rua lub teb chaws ntawd peb siv tsis tau. Yog vim nub no peb tsum has, tus tuab neeg mob plaab lawm yuav tsum ntsaaj, tus tuab neeg tshaib plaab yuav tsum noj. Yog ntawd nub no peb mob plaab lawm peb tsis ntsaaj leej twg paub muab tshuaj rua peb. Yog tus me nyuam tshaib plaab tsis quaj, leej nam leej txiv yeej tsis paub muab mov rua noj. Es nub no peb Moob pw qaab teb puv qaum teb, tuag qaab roob qaab hav, raug kaw nkuaj puv taag, es raug laij tawm vaaj tawm tsev, ntuv vaaj ntuv tsev, ntaus luv tes luv taw, mej xaav li cas? Cov teeb meem no yog leej twg? Cov teeb meem no yog koj hab kuv cov teeb meem, mas peb tsum paub qhov no. Nub no kuv zoo sab kws kuv tau ntsib mej, kws kuv yuav pw lawm, kuv txaus sab has tas kws mej hnov kuv cov lug nuav, ib txha mej yuav qhuas kuv, tab sis ib txha mej yuav tsis nyam kuv. Mej cov kws tsis nyam kuv yog cov kws tseem fwv qhuas mej, hab puab muab lub meej mom rua mej, hab puab muab ib feem nyaj rua mej, hab puab tsaa mej es kuam mej tsuj mej tsaav tuab neeg rua puab, mas cov no mej yuav tsis qhuas kuv. Tab sis nub no kuv has rua mej tas kuv tsis tawm tsaam mej, tab sis kuv ua qhov kws yog xwb. Qhov twg tsis yog kuv tsis ua. Qhov twg muaj lawm rua lub teb chaws, muaj nqe rua lub teb chaws, kuv ua qhov hov ntawd. Qhov twg muaj lawm rua kuv tsaav tuab neeg, muaj nqe rua kuv tsaav tuab neeg, kuv ua qhov hov ntawd. Trừ ngoài ra kws yuav tawm tsaam kuv tsaav tuab neeg, hab tawm tsaam lub teb chaws, hab tawm tsaam tseem fwv, kuv tsis tawm tsaam, tab sis kuv tawm tsaam txuj cai, vim has tas txuj cai siv tsis tau rua tam taam sim nuav. Yog vim ntawd nub no kuv txhaj tuaj rua tim teb chaws Amelikas hab kuv tuaj ntsib rua tseem fwv Amelikas nyob Washington DC, vim yog li ntawd kuv txhaj tuaj. Kuv zoo sab kws kuv tau ntsib mej ib tsoom nam tsoom txiv. Kuv ca sab tas peb ib tsoom phooj ywg Moob kws tuaj nyob rua lub teb chaws Amelikas yog peb cov kwv tij Moob kws tuaj huv lub teb chaws Los Tsuas tuaj, puab tuaj nyob tau 40 xyoo. Puab lub kua muag lug ntau heev rua peb ib tsoom Moob, tab sis puab tsaa, puab lub ncauj tshwv lub ntswg puab tsis pum qab has, vim puab yog puab nyob teb chaws Los Tsuas tuaj rua teb chaws Amelikas, puab muaj puab teeb meem. Peb cov teeb meem txawv puab cov teeb meem, puab xav npaum li caag los puab tsis muaj cai sawv lug moog has. Tab sis kuv ntseeg has tas nub no yog peb koom ib teg peb tuav ib teg ua ke, kwv tij Moob nyob rua teb chaws Amelikas hab cov kwv tij Moob kws nyob huv teb chaws Los Tsuas tau tawg moog thoob plaws lub nplaj teb no, yog puab tau hnov tej xuv xwm kws peb tau has no, kuv xaav tas puab yuav tsis tso peb tseg. Yog hnub twg koj hab kuv taug kev tshuav moog thov puab, peb lub ncauj lub lug thov txug puab, puab yeej yuav tsau tes ntsug peb. Yog ntawd nub no kuv xaav kom mej cov nyob tom qab mej txhob poob sab. Tsis yog taag mej xwb, peb cov Moob kws nyob rua teb chaws Amelikas peb muaj 500 tawm phaav tam sim no. Yog vim ntawd kuv xaav has tas nub no moog peb yog Moob lawm, peb moog txug lub qab ntuj twg nco ntsoov tas peb yog Moob. Moob yuav tsum hlub Moob, yog Moob tsis hlub Moob tsis muaj leej twg yuav hlub Moob. Nub no koj txawm tshev npaum li cas, thuam Moob npaum li cas, koj yeej moog ntsug tsis tau lwm haiv tuab neeg nyob, koj yeej tseem kawg rov qab ntsug Moob nyob. Yog ntawd nub no kuv xaav kom peb tej kev cob kev chim ntawm lub cuab lub yig, yawm yij nug vauv kwv tij nam tais yawm txiv dlaab laug peb tso tseg. Hov ntawd yog family issue lossis teeb meem ntawm tsev tuab neeg. Tab sis nub no nco ntsoov tas yog has txug Moob lawm, kuv xaav kom peb yog tuab tug, peb txaav lug ua ib ke, peb sab laaj hab peb tawm tswv yim. Ib tug tuag tug mob koj sab mob kuv sab. Muaj ib tug tsis muaj noj, peb pum peb tub hlub. Es hnub no tej teeb meem no ntxhuav txoog lub teb chaws Nyab Laj, qab teb tsim txom puv qaum teb, qaum teb tsim zuag qab teb, qab teb tsim zuag qaum teb. Xws li kws cov nyob rua Mees Nyem, ib lug lug kuv tshaj tawm rua peb cov kwv tij Moob tseem nyob rua huv dlaim av Nyab Laj. Tam sim no cov kwv tij nyob rua Mees Nyem puab raug ntes neeg neeg nkaum tawm leej coj moog kaw, tshuav quas puj me nyuam quaj ntsuag nyob rua huv vaj huv tsev. Tim puab thaaj teb kws puab tub ib txwm ua, tseem hwv ca le txwv tsis puab, puab ua puab rov qab moog luaj puab tej quav nplej quav pob kws, es ca le muab ntes kawg has tas moog luaj teb txhum cai. Kwv tij, cov teeb meem no siv tsis tau. Ntawm no yog Đảng Cộng sản Việt Nam siv ib lub tswv yim tuaj yuav txov koj hab kuv peb kom peb tuag zuj zus moog. Ok, ces cov no kuv xaav kom mej muab cov xuv xwm no xaa tuaj rua kuv sai npaum li sai tau. Tsaab xuv kws kuv yuav has rua mej kom mej muab xaa rua kuv, kuv xaav kom xaa ua ntej lub 5 hlis tsis tau xaus. Lub 5 hlis hnub tim 31 yog tseem fwv peb tus huab tais Amelikas, Tổng thống Trump yuav moog ntsib rua chủ tịch nước nyob rua teb chaws Nyab Laj, lub 5 hlis vas thiv 31. Mas tam sim no peb yêu cầu Bộ Ngoại giao Mỹ và chính phủ Mỹ yuav tsum tau nrug tseem fwv Nyab Laj thaam saib tej teeb meem no yuav xaus moog li cas. Mas yog li ntawd cov teeb meem no peb ua mej, peb ua peb yuav tsis zais. Es qha rua mej tso sab lug rua tom qab. Yaam twg mej saib tsis ncaj ncees rua mej xaa tuaj. Tus nom tus tswv twg has lu lug twg tsis yog rua mej xob tuaj mej ntawd. Xob muab nyaj txag moog xab puab es kuas puab npug mej tej kev txhum. Puab twb yog tus txhum, tab sis mej ntshai ntshai ces mej muab nyaj moog xab puab. Xws li kws peb cov kwv tij Moob nyob rua tom Nyab Laj teb mej ua tau tej lub tuam tsev puab tuaj kaw tsis pub mej pe hawm, tsis pub mej moog teev hawm Vaajtswv rua huv. Mej ca le muab nyaj moog xab puab moog them puab es puab ca le tso mej teev hawm Vaajtswv, qhov hov ntawd twb yog mej muab mej cov nom tswv coj moog ua txhum lawm. Mej twb ua tsis yog lawm. Ok, mej txuj cai yog puab tsis muaj cai txwv mej, Hiến pháp điều 70, kev cai tswj teb chaws nqai 70, mọi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo tôn giáo hoặc không theo một tôn giáo nào, điều bình đẳng. Yog li ntawd mej tub tsis txhum na, mej tub tau nqai kev cai ntawd, nqai kev cai no tub paub puag mej na, mej tub ua tsawg li nqai kev cai ntawd has, yog ua caag mej has muab nyaj moog xab puab es kuas puab tso mej teev hawm Vaajtswv mas. Ces puab ntshaw nyaj ces mej muab puab yuav coj moog rua txuj kev txhum, mas txwj nub no moog xob ua cov dlej num li ntawd. Yaam twg yog ces yog, yaam twg peb ua tau lawm ces peb ua. Yog peb ua tsis tau mej tsis tso cai peb xev ntsug mej has. Peb has tsis tau huv peb lub teb chaws peb yuav tsum moog rua kuv tes. Kuv tes nyob hov twg? Nyob ntawm koj lub xuv tooj. Tseem fwv qaab ntuj nyob hov twg? Nyob ntawm koj tus Facebook, nyob ntawm koj tus email, nyob ntawm koj tus Skype, nyob ntawm koj lub xuv tooj. Koj hu thaum twg tseem fwv qaab ntuj teb thaum ntawd. Thaum uas peb tsis paub peb xaav tas yuav moog rua Leej Huj Kuj mas ntshai Leej Huj Kuj nyob lub teb chaws twg lauj. Peb tsis paub yuav tsum ua peb lub teb chaws, tuag los tuag peb lub teb chaws, tsis yog kwv tij peb yuam kev. Nub no koj ua tsis tau huv koj lub teb chaws tuaj tsaab xuv tooj hu rua Leej Huj Kuj. Yog has tas koj hu koj ntshai heev lawm koj tub tsis kaav ua koj lub teb chaws koj ca le ncaaj qha rua Leej Huj Kuj tub yeej tau tub yaam nkaus. Mas qhov hov no tsis qha rua mej. Yog mej tsis paub mej hu tuaj rua kuv, kuv nyob ntawm nuav. Kuv tus Facebook qheb 24 xuab moos. Kuv tshooj TV qheb 24 xuab moos. Mej yeej meem hu tuaj xa mej tej xuv xwm tuaj, kuv yuav ua cov no pub rua mej. Kuv tig nuv yog tig ua rua cov no. Kuv tsis paub pes tsawg nub kuv yuav tuag. Kuv tsis paub pes tsawg nub kuv yuav tso lub nplaj teb nuav tseg. Tab sis kuv ua thaum kws kuv tseem ua taug, kuv tsis tog thaum txug thaum kuv ua tsis taug kuv maam li ua. Es kuv nyob no tog tsawv mej, kuv nyob no noog mej moo, mej tej xuv xwm xa tuaj tau, hu xuv tooj tuaj rua kuv tau. Yog kuv tsaug zug tsis teb email rua kuv, sau Facebook rua kuv, kuv yuav nrug mej tham, mej cov teeb meem kuv yuav khaws ca. Tuaj txug rua kuv lawm yuav moog txug rua tseem fwv Amelikas hab yuav moog txug rua Leej Huj Kuj sai npaum li sai tau, es qha rua mej paub li ntawd. Ncu ntsoov muaj dlaab tsi ua kom ceev tuaj. Lub 5 hlis 31 peb tseem fwv Amelikas yuav moog ntsib tseem fwv Nyab Laj, es kom peb paub cov xuv xwm no saib zoo li cas. Tsis zais li na kwv tij na, tsis zais li. Ua qhov kws sau qaum tsooj xob ua qaab tsooj. 28 lub xyoo peb ua qaab tsooj txaus lawm, peb tsaug luag tsuj txaus lawm, nub no peb tsum sawv, sawv txuj kev ncaj ncees, tiv thaiv koj tsaav tuab neeg, tiv thaiv lub teb chaws, paab lub teb chaws kom vam meej, paab koj txuj kev teev hawm saab plig kom caj. Peb ua neej nyob peb tub tsis tau zoo rua saab nqaj tawv peb tub yuav tuag, peb npaaj saab kev tuag lug kom peb tuag peb tau zoo, peb tub txeej txhum qeeg rua lub teb chaws puas tsim nyog peb nyob huv lub teb chaws ntawd ntxiv lawm. Peb txom nyem npaum li no lawm, lub teb chaws poob rua Đảng Cộng sản Việt Nam yog tau 60 lub xyoo lawm, peb txom nyem pluag npaum no, tsis muaj vaaj tsis muaj tsev nyob, tsis muaj mov noj lawm. Es saab nqaj tawv tub txom nyem no yuav tuag es xav tas npaaj es kom tau kev ntseeg es kom saab plig es tuag es tus plig moog ntuj ceeb tsheej es kom xob txom nyem ntxiv, es txeem txhum qeeg rua lub teb chaws, es txeem ntes kawg ntau ua phaab ua pheev tsiv tawg teb tawg chaw. Cov no yog kev tsis ncaj ncees. Mas nub no kuv vam meej kuv muab lu lug no faj rua peb, xa rua peb, cob cim rua peb, kom peb cov nyob tom qab peb ncu ntsoov li ntawd. Saab nqaj tawv yuav tuag tub tsis tau zoo, Txhaj li npaj sab plig saib tuag puas tau zoo, sab plig twb tsis tau zoo, es sab plig tuaj xub tuag tsis sab nqaj tawv hab, es puas tsim nyog peb ua neej nyob? Mas hnub no muaj kev muaj cai peb yuav taug. Hmoob muaj ib lo lus has tas zoo dlej tsis pub paus luas laj, zoo lug tsis pub tsaug luas has. Dlej ndlwg mam li thob kwj, mas hnub no dlej ndlwg lawm peb tsum tau thob kwj. Es kuv lu lug kws hmo no kuv lug ntsib mej ib tsoom phooj ywg nyob rua saum no, kuv has li no rua mej xwb. Ca sab has tas peb yuav ntsib mej ntau ntau heev, hab yog mej xav ntsib kuv txhua lub sij hawm thaum twg los tau, teem caij peb sib ntsib tham tau. Ua tsaug ntau. Ca sab has tas cov lug no muaj ib cov lug yuav sab rua mej, ib cov lug yuav mob rua mej, tab sis thov mej zaam txim pub rua kuv, vim kuv chim lawm, vim kuv xaav has tas kuv yuav tsis caj ntev lawm. Es kuv has tau ib cov lug hnyav hnyav rua mej, cov kws tsis nyam kuv luaj thov txim na, thov txim ntau ntau rua mej os. Es thov mej zaam txim na, hlub kuv hab, txawm yuav ua li cas los kuv yeej yuav tuag lawm na. Mej tshev kuv npaum li cas los kuv yeej yuav tuag, mej tsis tshev los kuv yeej yuav tuag lawm. Kuv yeej tsis dhau txuj kev tuag li. Ua neej nyob kuv tsuas muaj ob txuj kev kuv taug xwb, ib caj ob tuag xwb. Es qha rua mej paub li ntawd. Zoo sab kws ntsib mej, ca sab tas yuav ntsib mej sai sai rua ib ob hnub tom ntej no. Ua tsaug ntau.